Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Maul Kices kawan-kawan. Gimana kabar-kabar? Gimana kabar Anda semuanya? Apakah sehat kawan-kawan? Ya syukurlah kalau Anda sehat semua ya. Jadi kembali lagi bersama saya, bertemu lagi bersama saya, berjumpa lagi bersama saya Maulana Ibrahim di channel YouTube saya Maul Kices di bawah ini, yang membahas tentang seputar cara potong rambut kawan-kawan. Namun di segmen kali ini saya akan membahas tentang minyak mesin gigi clipper kawan-kawan, karena banyak pertanyaan dari rekan-rekan saya ya, yang pertanyaan kayak begini ya, Mas, kalau minyak mesin itu suka pakai apa? Apakah pakai minyak kelapa? Apakah memakai minyak tanah? Nah, jadi saya di video kali ini, di segmen ini, saya akan menjawab semua pertanyaan itu ya. Oke kawan-kawan, terus saksikan channel saya Maul Kices. Jangan lupa sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa dulu subscribe, like, dan komen ya kawan-kawan. Oke, kita langsung aja membahas tentang minyak mesin gigi clipper yang suka dipakai oleh tukang potong rambut ya kawan-kawan. Nah, jadi di sini banyak banyak orang yang suka memakai minyak gigi mesin itu bermacam-macam ya kawan-kawan. Ada yang memakai minyak tanah, ada yang memakai minyak kelapa, ada yang memakai minyak singer. Nah, pembahasan kali ini saya akan membahas dan saya suka memakai minyak singer ini kawan-kawan ya, minyak singer. Nah, kelihatan kan, jelas kan? Nih, jadi saya suka memakai minyak ini karena kenapa saya memakai minyak singer ini? Karena lebih praktis, lebih mudah, dan lebih elegan ya kawan-kawan. Jadi kalau orang Sunda nggak berabe lah gitu ya kawan-kawan. Nah, jadi minyak singer ini fungsinya itu banyak, nggak cuma buat untuk gigi ke mesin clipper aja, namun biasa suka dipakai untuk mesin jahit dan lain-lainnya kawan-kawan. Nah, jadi minyak mesin singer ini fungsinya untuk membersihkan sisa-sisa rambut yang menempel di bagian gigi clipper. Namun nanti saya akan membahas cara menggunakan minyak mesin singer ini ya, minyak mesin gigi clipper ini nih. Jadi minyak singer ini singer ya. Nanti saya akan memamerkan atau membuat tutorialnya cara menggunakan minyak singer ini nih. Jadi minyak singer ini harganya juga terjangkau kawan-kawan. Kalau di daerah saya di Bandung ya, ini harganya cuma 8.000 per botol kawan-kawan. Anda bisa cari di toko semacam alat-alat kacing baju, semacam alat-alat jahit lah ya kawan-kawan. Pasti ini ada, nggak bakal nggak ada ya kawan-kawan. Nah, jadi segitu dulu tutorial dari saya. Oke, terima kasih yang sudah sarannya kepada saya. Saya sudah menjawab. Jadi yang suka saya pakai yaitu, atau rata-rata orang cukur yang suka pakai itu yaitu minyak singer nih yang suka dipakai ya. Jadi saya sudah menjawab ya. Nanti saya akan di segmen ini saya sudah menjawab semuanya ya kawan-kawan. Nah, nanti saya akan membuat tutorial di part 2, yang di part 2 itu akan membuat cara menggunakan minyak singer ini kawan-kawan. Ini ya, kelihatan jelas kan? Kelihatan jelas ya. Nah, jadi segitu dulu tutorial dari saya. Jadi saya pribadi itu suka memakai minyak ini, yaitu namanya minyak singer kawan-kawan. Harganya juga terjangkau bagi tukang cukur atau rambut ya. Cuma harganya cuma 8.000 kalau di daerah saya di Bandung ya. Tapi nggak tahu kalau di daerah Anda itu harganya berapa ya, nggak tahu saya ya. Nah, jadi segitu dulu tutorial kali ini, itu dulu ya. Jadi pembahasan kali ini saya suka memakai minyak singer kawan-kawan.
Oke, sekian dulu dari saya. Terima kasih yang sudah menonton channel ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe kawan-kawan. Dukung terus channel Monetisas di bawah ini ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.